Il y a aussi souvent la question des substituts qui peuvent provoquer des troubles type du hockey, type un petit peu des remontées gastriques ou des choses comme ça. C'est des questions qu'on n'aborde pas tout le temps, c'est un petit peu tabou, c'est un petit peu gênant. Faut pas hésiter, hein, parce qu'en fait, on n'est pas là pour vous juger, on est plutôt là pour vous aider, hein, donc il n'y a pas de problème. Mais on va faire un petit point sur ça, c'est toujours intéressant. Tout ce qui peut être un petit peu hockey, remontée gastrique, pris avec les substituts. Les substituts sont pas forcément toujours très bien utilisés. Ne pas hésiter, hein, c'est pas des chewing-gums quand on va utiliser des gommes ou des pastilles. On les mastique pas pendant une durée indéfinie. On va les mastiquer un petit peu et après on va les coller contre sa joue. Comme ça, la nicotine va être libérée tranquillement. Que si on mastique, forcément, ça va sécréter des petites choses qui peuvent provoquer des hoquets, comme un chewing-gum, hein, mais un peu plus. Et en plus, la nicotine ne va pas être sécrétée correctement, ça va être sécrété trop fort d'un coup, il peut y avoir des surdosages à ce moment-là. Donc pas hésiter à mastiquer un petit peu, on place contre la joue,